Dos personas víctimas de tajo alina Kasanyangan del viernes de noche. Uno el muri mientras el otro herido en hospital. Ya muri por causa con el mga herida de tajo na su cuerpo este si Abdulhan Sahibol y Imamil, 40 años. Ya iritamen el de su compañero un tal Albashir Ali y Sahibol, 28 años, todo residente de Asinan, Barangay de Kasanyangan. Con el mga biktima sin provocación y anda tahya el sospechao. Un tal Alco Saib Asari Isulay alias Alco. Una elia tahya con Abdulhan Sahibol por cuantos veces hasta tumba el víctima. Ya vira su atención con Albashir Ali. Ya tahya tamen ele con este. Irido man ya puede ele sa kapalo embisti con el sospechao. Sospechao escapa y esconde para alina bunkhouse na asina na Kasanyangan. Personal del Police Station 6 alina Tetuan. Keta encabeza el ila jefe el Police Superintendent Nonito Asdai ya responde na lugar. Iya busca con el sospechao pero negativo resulta. Con el mga biktima liwa corre para alina Zamboanga City Medical Center, onde muri el uno kanila. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.